Ini dia PosiTest DT Dust Tape. Dalam satu box ini terdapat roll tape ukuran 25 mm, gunting kecil, illuminated magnifier dengan perbesaran 10 kali, user manual, papan display transparan, dust test komparator, dan foam untuk catatan manual. PosiTest DT berfungsi untuk mengecek seberapa banyak dan besar debu yang menempel di permukaan blasting, jadi bisa langsung tahu surface-nya lolos standar atau tidak. Cocok digunakan di lapangan atau lab, serta dikemas dalam case agar aman saat dibawa. Butuh info produk lebih lanjut? Hubungi PT LFC, save untuk nanti.